Yo, halo teman-teman, kembali lagi dengan gua si spesial. Yo. Ya teman-teman, di video kali ini sesuai judul ya, saya mau nge-unboxing ini tuh Dasi beat new, Dasi depan beat new yang buta udah di karbon ya teman-teman. Ini tuh dari Cow Project. Mana ya? Ini harganya 150 ribuan teman-teman. Ini itu dari Cow Project ya. Ya teman-teman, sebelum saya lanjut, jangan lupa kalian like video ini, komen video ini sebanyak-banyaknya, yang santuy komennya, oke? Share ke teman-teman kalian agar video ini bermanfaat buat teman-teman kalian dan juga buat kalian, oke? Dan kalian wajib subscribe, oke? Biar channel saya di tahun ini bisa mencapai 10.000 subscriber. Support saya terus ya teman-teman dengan cara klik tombol subscribe, oke? Dan kalian jangan lupa follow Instagram saya, namanya Juitswans. Oke, langsung aja kita ke video unboxingnya. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking, oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. Get me out of now. Nah, ini teman-teman, kita lihat ya, dibungkus gini anjir. Nah, ya ini bawahnya agak gini teman-teman. Nah, lihat. Ya cuy, sewa gua. Tapi oke lah teman-teman. Agak kurang rapi sih. Padahal ini udah bagus teman-teman tuh. Udah bagus ini sebenarnya. Cuman ini doang. Ada yang keriput lagi, waduh, agak kecewa sih, tapi is okay lah teman-teman, nggak apa-apa. Ya mungkin ini teman-teman tuh, ini ada minusnya ini tuh. Waduh, ini gak wajib chat nih yang jual nih. Oke teman-teman, mungkin sekian dari gua. Jangan lupa di like, komen, share, dan yang paling penting subscribe, oke? Biar channel saya ini bisa mencapai 10.000 subscriber. See you and bye bye teman-teman, see you next content.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly.